Mancing aja nggak cengeng. Dulu mama sakit nggak sampai kayak gini, giliran papa aja sakit udah kayak orok. Minum dulu obatnya. Nggak mau, papa itu pahit, papa mau mancing. Nanti dulu minum obat dulu biar sembuh. Wah, mancing. Dibilang minum obat dulu biar cepet sembuh. Obat kan pahit, Minum obat dulu, minum. Terus maunya apa? Papa mau mancing. Minum obat dulu baru kita pergi mancing. Iya.